Listo, amigos, pues ahora vamos a quitar este seguro. Sí, vamos a ocupar un martillo y con mucho cuidado le vamos a pegar para que se mueva para allá. Ok. El seguro, ok, luego con mucho cuidado vamos a sacarla. Exactamente, está atorado el flotador, se atoró con esta manguera, es por eso que no nos marcaba la gasolina. Pues vamos a desconectar esta y vamos a liberar el flotador. Listo.